Mawa bwino, ndipo kupatsirani nkhani zamasewero mkatikati mwa Sunrise Malawi pa Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Nine Bright Buju Kanyama. Nkhani yathu yoyamba ndiyokuti bambo wina yemwe dzina lake akuti ndi Daniel Masautso ali mchipatala chachikulu cha Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe, apolisi atamuombera pomwe amathawa atapeza akuba pabwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Mneneri wa polisi ya Lingazi, a Maria Kumwenda, wati apolisiwa adapeza amasautso ali ku chimbudzi cha kubwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe atanyamula matumba omwe munali masinki, ndipo iwo anayamba kuthawa, zomwe zinapangitsa kuti apolisiwo aombere. Akumwenda ati pakadali pano amasautso akulandira thandizo la chipatala ndipo akupeza bwino, kuonjezera kuti akachira akaonekera ku bwalo la milandu kuti akayankhe mlandu wokuba zinthu pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Ndizoona, ife apolisi ya Lingadzi kuno ku Lilongwe tamanga mzibambo ameneyi omuganizira kuti amaba masinki aku toilet pabwalo la masewero la Bingu National Stadium pamene apolisi Mneneri wa polisi ya Lingadzi, a Maria Kumwenda. Ndipo pakadali pano mneneri munduna wa zamasewero, a Macmillan Mwale, wati iyi ndi nkhani yabwino kamba kuti akhala kusautsika ndi nkhani yokuba pabwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe, zomwe akuti izi zipereka phunziro kuti anthu asiye kuba pamalopa, ponena kuti ndi bwalo lokhalo limene lili lovomerezeka ndi mabungwe a CAF komanso FIFA, ndipo kuba kumeneku kumabwezeretsa mbuyo ntchito za pabwaloli. Takhala tikudandaula kwa nthawi yayitali ndi kubedwa kapena kuwonongeka kwa zinthu kumalo amenewa. Ndiye apolisi agwira ntchito yabwino kupeza mmodzi mwina mwa amene angathandizenso kuti apeze ena ngati alipo amene akumapanga ntchitidwe owonongawo kumalo amenewa. Ndi vuto lalikulu kwambiri chifukwa chonena kuti boma kudzera mu nduna likuyikako ndalama ndithu zochuluka kwambiri kuti bwalo limeneli likhale mmene limaonekera muja. Timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya Flames, Akalisto Pasuwa, watenga osewera 17 omwe amasewera kunja kwa dziko lino pa mndandanda wa osewera 25 amene alowere nawo mdziko la Botswana, kumene timuyi ikasewere nawo mu mpikisano umene akutcha kuti Mukuru Four Nations Tournament, omwe uyambe pa 28 March ndi ukatha pa 31 March mu mzinda wa Francistown. Pa mndandandawu pali osewera 15 omwe analinso limodzi ndi mphunzitsiyu pa masewero opimana mphamvu omwe timu ya dziko lino inasewera ndi Lesotho mu dziko la South Africa mwezi wa Novemba chaka chatha. Ndipo pambali pake mphunzitsiyu walengeza kuti Dennis Chambers salowera nawo mdziko la Botswana vuto a mayendedwe, pamene Chifundo Mphasi amusiya pamene akuti wavulala. Pa osewera 17 omwe amasewera kunja kwa dziko lino pali osewera yemwe akusewera mdziko la Germany, Mwisho Muhango, ku timu ya Hannover 96, ndipo mphunzitsiyu watenganso Festus Due yemwe ndikoyamba kuti ayende ndi timu ya dziko lino ya Flames. Pakadali pano pafupifupi osewera onse amene mphunzitsiyu wayitana akuchita zokonzekera mu mzinda wa Blantyre, pamene akuyembekezeka kunyamuka mawa kulowera mdziko la Botswana, kupatulako otseka kumbuyo Charles Petro yemwe akalumikizana ndi timuyi mdziko la Botswana. Pakadali pano Malawi ikuyembekezeka kukumana ndi Zambia pa masewero ake oyamba malingana ndi maere omwe achitika dzulo, ndipo timu yomwe ikapambane masewerowa ikakumana ndi yomwe idzapambane pakati pa Botswana ndi Zimbabwe kuti akapeze katswiri. Apasuwa afotokozera bwino zakusiyidwa kwa osewera pakati wa timu ya Mighty Wanderers amene ndi Blessings Singini, ponena kuti osewerayu naye anadwala malungo ndi chifukwa chake amusiya. Pambali pa izi mphunzitsiyu wafotokoza kuti kwa iwo akuyang'anira mpikisanowu kuti akonze timu yamphamvu yomwe mtsogolo muno itha kusewera nawo mipikisano ikuluikulu monga yodzigulira malo ku mpikisano wa mayiko wa Africa komanso wa pa dziko lonse wa FIFA. As Malawi, as you know, we've been building up a team. Dziko lino ya Flames, Akalisto Pasuwa. Mndandanda onse umene mphunzitsiyu wayitana uli motere: William Tole, otseka pa golo amenewo, William Tole, George Chikoka komanso Joshua Waka. Otseka kumbuyo: Charles Petro, McDonald Lamek, Gomezian Chirwa, Nixon Nyasulu, Maxo Pipe komanso Emmanuel Nyirenda. Osera pakati kuli Lloyd Aaron, Yankho Singo, Chawanangwa Gumbo, Lloyd Njaliwa, Gadi Chirwa, Wisdom Pinganjira, Robert Size, Festus Tuwe komanso Mwisho Muhango. Ndipo osera kutsogolo kuli Patrick Mwangulu, Chikumbuso Salima, Chawanangwa Kaonga, Maere Malango, Richard Mbulu, Babatunde Adepoju komanso Ephraim Kondowe. Kumapeto kwa gawo lathu la nkhani zamasewero mkatikati mwa Sunrise Malawi pa Zodiac Broadcasting Station, ZBS, ndi Bright Puju Kanyama. Ndikufunireni tsiku labwino. Zikomo kwambiri chifukwa cha gawo limenelo.